Сахатли уйти короче, что ротюки генен, олохой гугар бири бухапир герю, болор курдук чеппир кюнки хатаксар, вон оттон бу, биллиан турар бухапир гехене баргатын кепстиге ынгарабыт. Гымын отутус күне, гымын бүттімікнері бу келлі, вон оттон ағай қонуңнен бейгі себекке хурдақ бесігар үктінәрі олрабыт. Осколлар ухианнар, биллиан турар сыгналанға баралылар, сайынғы кемге манайқоттан түріпіттерге, осыннан джекергенге Олох егер бири иди дура болохтах, ого сайн, гни лаган хайдах теребиттен. Манеха беге бути меганан бюген кепстине олохтон теребит. Ого сайн лаган тереи интерегене мусугудулах он ураты и теребиретер солтулах уле болар. Хасылах сын ого гни лаган тереи гер республика ударсыны программата улелир, он утенге бу программалары өйюргеден федеральны үпемие көрүллер. Быйылгы сылга 500 тюрдан лагар аралары турар ден сурулар, бу лагардар бары санитарны эпидемиологический надзорной бахартан сирахтах булуга септегерде билерге эпитир документтери сетен белем олор доктора. Сылах сантюрдын 5 бригын ого хабылдар дилер лагыр агу хон бригына күнескі лагырдар дейін 5-ин 5 күніттен, оттон хонуктағы лагырдар 5-ин 15 күніттен үлелен сағылығылар. Сүрінүр кейін Сосновый Бор, республикаға бар улахан чәбдегірді кейін болар, оны тәне энергетик, кәскіл, сунтар, кемпендиатигер, сервустары дейін, оны датын лагырдар үлелері туралылар. Оны тәңі қаңала сұлығын жоғыз академиятың базыдығы рәбей үріқтәң кейіне әме үлелер. Оғы сайынғы сыңылаңы көжістәк боларын сетихи дейін темеға бүйінге беребетін тұхая бұд, ұлысқа олырор оғылар ұдарсыны лағырдарға қабылығыларын бұрығына түхірдігі, түрәппіт лағыр туғынан білергер ұйытарығар туғынан туғы білектәғі, қанды кердебілдер балылары етеніне, оны да атын етеларға бүгін беге үңгірілі қалжеттар бұдың күтті атақ тәпсалуран кепсетек бұтынан өсеті күл, оғы сайынғы хыңгылаңы көжістәк боларын сетихи дейін темеға күнді көрәшілер бүдің кепсетеге үңгірабыд. Тюрдың 2-9 сәтті, ағыс 9-14, 2-7-19, сүрбек 6-12-ден басап бұд нөмірі. Бүгін бейі беребетер күттіңі ұла кәлілер, бүгінгі алжеттар бұд кендері білігіндер дейбет. Дария Ивановна Игнатьева, Сахар Республикатын Юэлеққан, ауқаға Министерствіветін Сосновый Бор, оғы хыңгылаңын тәрер, онына дробиятын чәбдегірдер кейін әбей үріқтәйін, онына ити салатын салаятшыда. Дұрабы. Александр Прокопьевич Хабаров, Сахар Республикатын Юэлеққан, ауқаға Министерствіветін Сосновый Бор, оғы хыңгылаңын тәрер, онына дробиятын чәбдегірдер кейін старшы методиға. Цеп, Вера Егоровна Жирготова, оғы хыңгылаңын тәрер, онына дробиятын чәбдегірдер, Сосновый Бор кейін методиға. Игорь Афанасьевич Ахлопков, Джукуска Корот, Вирегарий управление Тенсалаячетен Солбаячета. Юргена Ивановна Илларионова, Амалухун Бахалыгын, социальная гера Солбаячета, Бюгин Бияха Криса Малухутан, Анан Минан Кыттын, Ларт Югенне. Де, бұқырдық составыдан, оғынеланын тәрі еден темеға әйгене көпсегін ғырабыт, билет тұрыртын, қаз биде түріп бүкке білген олық өйгер бір еті тұрар, оғын хайын ұлысқы табынды, көрікке қалдыра бұнды, лағырғы бере бұнды, әбәдігір әдігірдің кәбе бұнды дейінді. Мұны қоттан, оғынеланын тәрі еді билет тұрар бұ әрдетіне сайапқылары ұлықтан ағалынар дей. Гамуин он бехес күнітен, сағалымы тәрін білдің бағасын ғырдатын ағалар. Бұл білер күрді күтгімейін он бехес күнітен ағаламыта, госуслуға порталының әбетер төріпіттер бәйлері ұжы ұсқолаға баран ұрттырықтырын өбеті лағардырға. Месте дегер. Әті де ағаламыт күнігер қаста әпкі келді? Ағаламыт күнігер алттан артығын шығырдық кейгер біде. Әті қасы местіға ден ұдар кейді? Республика үрділен болдығы. Бардығыр. Дене тұл қайда қасты? Хайап қаналы күні, онына ине тұл қанды кердебілдер балдары, лағырдарға қайда бұйғылақтық маңды местілер үлдерілдері? Сегелі көпсәді қайда сайап қаналы кампаниядан? Бастан, 15 мая тұлғық байдық бар бұта. Хасырды түгер бір тұлғық болып бұта, технический проблема. Ол көнеттен бір-екі чағанын ұғыр бұттара. Осы 500 лағыр дедім де, Бергорым? 525 лағыр. Бұл республика білін өлетін сағалары тұрар. Үмейін 5 күніттен күніскі лағырдар арылылар, 15 күніттен құнықтақ лағырдар арылылар. Күніскі 233 күніскі лағыр арылдықтақ, бұл аңнанар. Төрден сәтте өле ұлынысын елан лағыра, 30 палаточный лағыр, 15 сценарный лағыр, құнықтақ лағыр. Дете лағырдарға қолы бұра түріп бүт оғытын хыңнетігі тарғар, қолыр хайапқа бір еттен ағалынар болды ма дей?
или ол госуслугының сайтының муниципальный лагерьдерге хуритырықтырын сөпеті, или бо республиканской лагерьдерге да, сосновый бор, энергетик, онна кескел лагерьдерге управление образования бәлерін олорор сіддерігер тиен хайбылыне бербіттірі. Ола бетер госуслугының болбаққа бәлері управлениеға тиен документ тұттар біттірі. Оны болдағана, хим бір біле... Белгин даганы лагерьдерин билелик, ну лагерьга хоритралик жанр баллары було, но биһи болдаганы бу ресурсный центрга портал лахпыт, портал отдыха и оздоровления детей ден, отдых детей, но болдагана реестр бар. Хеп, ол реестрга була бу 505 аралыктах лагер испеге, доктора, канна турара, нөмірдері, телефонның нөмірдері, барда бар. Қашмештілігі де вакантың? Қасменалаға, сменалара тоқ направлениялаға барда бар. Ол әбетер кеге өсі білген құриттара лектер біттер бар бұлақтарына оның кейреннер, бәлері өсі көрініңнер, оғыларының құриттарықтарын сөп. Сөп, өті білден тұрар, сасына ой бор кейін үгіс оға метаптан ғылдар Сирия была, я и где-то. Да, да, я не хотел бы лгать, он от того, что он ханг санга сюрен неркилдераре отжал. Бу и сюрбеки чилаты тан биеге сайнга сезон мутилетин уже сагалаты бит, билигин биеге лагар битигар бу у халан тан им сагалабит нам улухун нелигин голороваллар сюрбега ха, бесин хетте кунугардире бар булухтара, окенне Дети Азии, бо онюларга кеттер культурный программага кеттер кеттач олар калектере, ол курдук беге сюрбе бирди хонуктар сайнга сменалар бетен сагалаты бет. Сосновый бор ларга сюрбе реместеле. Ону тенге бирка энергетиктен 200 бион местеле лагар бар, онна кескилден сүйіз местелер лағыр бар. Бәс үйін 10 күніттен энергетик лағыр арылыға, онтон бәс үйін 10 күніттен кескілден лағыр арылыға. Бұ сайынғы площадкалар бұт энергетик, онна свизис лағырдар, әме сүрбе бірде қонуқтақ сменалар үйтіқтара. Бұ маннайме бұ коллегаларым әппеттерін күрдің районнарғар, сұрттар бұд, күвоты бұғытынан месті ұл бұд оғылыр коллегтері. Оны тәне бұ байынны жайыларға күтті ғыджар беге жоннор бұд оғылыры келін сүйінен ұқтыра. Оттон қайсқатын, қайсқаларын әтер боллаққа. Бұ сайынғы самай сүрін саңа сүйрәміттен бұ тоқтен болуға. Беге республика бұтығар, военна спортивна патриотическай кейін арлы бұта бұ сасы. Федеральный структура региональный кейіне болар, воинден аттақ. Бұ саңа кейіні кітта, сосновый бор сөбілін төрсвіте, соглашение бұ чәрчетінен энергетик лағырға 500 чекі керене да, оны беге сайыңы әбей өріқтәхінінен қабықтақ бұт. Время героев тен федеральной программа үлеліқтәх. Бұ манна 14 састырттан аға 14, оны 14 састырттан аға састақ оғылыр. Бұ әбей өріқтәхін программа тігір қабылықтыра. Ағыс қайсқаннан барыға бұ әбей өріқтәйін программаты ол күрдік основы национальной безопасности, огневая подготовка, основы тактической подготовки, инженерная подготовка, организация связи, пилотирование БПЛА, основы тактической медицины, онна военно-спортивный игры ден. Күн ақсын 5-6 час бұ әбей өріқтәйіне оғылырғы анынығы өнітәне білден тұрар военно-патриотической қайсқалақ тәрәхіндер ете үлеті барыға. Ол күрдің бұл энергетик лағырға беге 2 сезонға. Время, мы патриоты, бұл бастық смені өтігар бұл программалары үлелі тек. Бұл сайымыт сүрін саңа сүйрәні болуға. Өтінде қолығыра, оғылар кәлелер бәлдері месте барлан тұрар болды қайды дағайын, лағырдарға. Да, уже месте барта іспек, барта ғолылан, қандық арайонтан қасастағы оғы кәлері уже барта квартирование бұғытнан білден тұрар. Хөп, Егор Афанасьевич, кейін көрекке? Бұл ғынне қайдағай, білден тұрар тәме
долгие катер, гус улени, гитар, кемги пулла, сайн. Вот да, ого, не лангар. Так, это был сайн, кемги беги. Алтон тут лагра риару грубут. Около бенсе те, конечно, было школа рга, он на виюрате интеллектуальный арлар, конечно, лагрдер. Он на тут конуктах, вивир конуктах, коротах на лагрдер в тюлихтере. Он тогда на ике улягнялан лагрдер, бо катасоскотер агроскола, он на тулага агроскотер. Он тогда на реестрге хирде. Икки палаточный лагерь. Округ обсуждаем беге тренер ханялагнан без ангартин чого-то кабих тахпит. Ну конечно вы курат вот он аксанер хуланко дока улакрахумма. Потому что белигин бу юрахжилан. Беха бехет тун тахинча агусюс юбеки го юрнем бетерте. Он ну холбрабу без тахинча ден улак. Теннен курдо хулакра. Иногда нам было тебе эти любит он без тебя, когда я бы тебе когда были умнулывать да тогда я хочу все, потому что был гасалгад, там обсейнен был сруттарига эти технические, нен был Александр Кулов же перед кодук мэллер кэллер баллер это, иногда нам хорошо репетер под заявление лара клиенти бехал бтра, о кодук манней гикунге, манней гикун даже ангаригер сэрда Бегать я алтова, ты не читан такая, ты варта курат лагдере кидбите, и ты бьешь ты не че заявление, места бьешь на ты не че. Белим был на бокун неха беге почти он на арта не че заявление тон робот. Волата беге вынуждена бу ардалигар тох бирих тахпит отказ. Тогдетер места вохтен, вот он биллер был лади. Вот, ну, огненный брат, тебе какие бир углоры гнилого кала бабит, уколы хайнга гнилого ванда жерктах полуга беге, твет бивирах тен телете биту лихтере, вот это были крусковой уле, он беге твет ангар тенчо ванда бир хайн тохту вот жеркти бит, а на таханан баллагна беге хайнга позитив тен, вот эти Кураттағы әбейбірақты әнтілетеді бар. Детский подростковый центр денкендер социальный программаларынан 15 тәйінші оныға бұйықты ақпыт. Сәуіп білген бейін оқтылға бар ақпыт, онында салғы кәпісті ақпыт бейінігі тевелгі олым. Күндік ұрағашылар біт, оғы сайынғы ғынеланған туғынан бүгін бейік кәпсеттел ұрабыт, оның әрсі дөгіл кәпсеттеген ұрабыт, үйтілергетін, әтейлергетін, сұрғынан әбеттер студияғар еңкілен бері қатын сөп, нөмірдер әкранғы сұрғылан тұралылар. Егор Афанасиш бейіққа тұқтылғы бар үхін еркен құраққа оғы ғынеланған сайын қайдақ тәрелдерін қас месті, қас лағыр үлерін ғырдатты, мәне құттаты саяпқа әлбіғанын еттірін, саяпқа тесеведі құлорға ме, сату Әбейбірақтағын тәлтелерінен бейге социальный проекттер дендері үйтабыд. Ол проекттер чәшілерін әтепедім күрдік 15 тәйінші. Оны бейге кендер олары хеддерігер. Арас көрімнеғы жәрігінен тоқтығыды. Жәрікті бітте қалды. Ол күрдік олары те летний позитив тен программа әйінен әлағыс программы әлір. Ол күрдік олары бұра таюжный герой, путь росомахи, автобус радости, игры предков. Дворовый футбол, енді рекордок тірәгіндер мұғылдалдар, онында білі местетер, үксін қоратта өттінен, ете сқолылар, плащаткалар орынды, оғылар мұндендар рас тірәгіндер еталар, оғылар білі мәнің ұғыса хачбаттарын күрдік. Маңы тағынан оғылар, бейі бұғас тоғы пыпыда сқолы оғыларығар анкетирование, кем айынғы түн атарым бар ади. Оны әттон бірігін бұл 14-тірттің асты оғылар бары өлектерін бағырылдар. Қайықтарын? Өлектерін бағырылдар. Өлектерін де. Да. Кім дар оқу күрді бірі әнінен ең оғаны бағырылдар. Өкшілері өлектерін бағырылдар. Ол ең баллағына бейәті проблема ұрқатын бар. Ол бұра өлемесеті оқы. Бұл бүгін ол бұра әте тоқы ярмарка болып бұта оқы. Вот он тоже на бегах он где-то тихенько вакансии так харепте. Он убрал это и бегал. Бег было, был бламет, улыбра. И к этому тихенько он то видел, где их так пытен, строек не их так пыт. Улыбка, а он тут
учебу, которая раз, и профилактическую учебу, которая уголовно кабых так бы. Социальные ключи. Потому что Тогда 3715 ого был лагерным, каблан 3000 лелибит, он сетте лагердах под эти кунюшки лагер, он на икке конуктах лагер. Потом ого та конуктах тарбут планы утох спортивный бля кайскалахтар, олимпиен эти ого спортивный осколатан халгы бля хайен жарыгар спортсмен мут оттон кайктах хайен чембатек жарыктанан сбор курдугахан бийкинлерге олону условияны орын беребит очонун бля халгы кыгыны баха бар күрэхтерге олор оттон белемне курдук болалар бүгүн тута жерде аха оннотон бля туах бу лагыргы белемнени динжигинен олор разы бу туах балаган ие агаланатын кадар ижехада биле бары эти хем бир хайынгыларга үле агаланан кирен барада бул бир хас бу ымыйттан ийим болбата хем аха жинжигинен олгонлук хем хүрдө албатына бу лагырдары ахарга ирдебилер туралла хем бихи булана аңардас бу лагыр бытын көңүл ылар бытыгар олох эрдеттен эти роспатри быкытары да пожарный дарбатын катару улыбатын итабыт, оно касемет түгіл бір-берке бартын ахабыт, оны же отут бир бітті да, ирдебілі бартын же ахаммыт, кенлеркітті бир гүліліхіммет, бітігегер келеммет бұ лағыр белем ден көңілден бармыт, жанна оқылыбыра оғылар бұтын келдері біт. Ол күрдік бігі ол те олимпик деті біт, бир спортивный қайысқалақ лағыр біт қонуқтақ болар, онна абаға сиригер отугар жам ден хүлдәйчі бұ олық амма үріс үрдігер тұрар бұл бұ ағылықтақ олын нөме. Оғылар бұтын келдері біт, онтон бары осқолар білімнер, бары халаятчылар балылар, ететтігер әметтон біле хайын ұчталын кратык тынылан хыннянын біле бағарара қанда бар еді, оттон ол кеген барын біле қаяндағаны оғы хайын біле тоғыр жарықтақ болуқтақ, хайын оғыны әмейін бір иті бапростары барда біле қаннадағаны бар баттыр ұнтықан, иджа-иджағын, оның әте өттігер бігегеттон бары қайысқаларынан көрімміт, оғылар бұтын сайын бұ хайынғы лағырынан, хайын жарықтақ болуынан, хайын бі оғылар бұт әмей иті қолы бұраңардас біле тоқ үйерақ тен таһанан тиимин хиплигине тибо этлер дес основой бор коллегалар бут быйыл хүрдәүчү тиимин вот практическая кайыскалак өтүр аха быйылгы лагырдар уратлары ден биге эме кылы бир эте төрле битин тайчыбыт дотот үле гынылан лагырдар ден инне кылы бир эте корулу акты антон эти эти хүрдәк күн бүгүн ул актуальный вопрос төрпүттер даганы багыралдар оглорун эле тектерин
оголор белері дағыны бағаралар үлелеқтерін. Оны үйте түверкелдіққа бігі күрутен тәбетші оголор бұдын білі атан көйін жа ототтауап болдылар, көйін мас қайыппат болдылар, көйін атан бұл гаджетка білі оғылан қалдылар дейіп бұдды. Етінне бұл бір хамай бұғанар сол, оны оғыны күджек білі жарықтыр, оғыны үліға сығырар, оғы бейті әппетінес ұлан бейті бұжа қамнастанан құлы бір үлелерігер, әті хайыңы үлелағырдара қаяндығанын адылар. Толқынан барын күн бүгін білі мағаныме әппетім күрдігі ол, отыд бір пұңнақ үрде білі барытын әтініне метус бөрді аулықан әптебілдер бағылар, әті үрде білі бары көмілін, білі қайдақ бұтын, ордақ бұтын, әті Аллах тухалах, он джин чахчы надо лах кулу бірақ айысқа болар. Этеннеттон өйрақ министерствадын кітары бігітеп бітім көрдігі олақ бұ күхіңеттен, күхіңеттен үлені сағалы бұд. Оннеттон білген тенне көрдік бұ оғылар бұдын ете бет, именно тепатерске етеге, үленен етеге бұ хайыңы лағырды бір самы сүрін олақан солталақтыр. Оннука. Элеттігінші 375 оғы дейтінде. Да, бігеға. Ине олар ұлыс оғылар, да, бітір атын ұлыстарым екелер бағылар. Ете бігеге бұ ұлыс бұдығы олар. Ұлыс егер бұлар. Аха, ұлыс егер олар. Оды Ирдебилер дейте бітте, олар отут бір хазбиди лағыр гирдебил, отут олар оғыларға осайна маннык ұлыңнан хэбі кейлбәккен, ете қолуырады хайапқаға да болдың, не қолуыра қайда бұғылақтың, не көрілдер істендер? Хайапқаны бері болғана тоқты, любой оғы бері. Хайап ар кейбеген, хөп? Хайап ағар түріп, бүт сақуаны представетел хайапқа берер. Оны болғана ұлыстар бәлері қамығыя лақтыр. Олады кенелер комиссия дерегенлер бәлері бұл заявленияны бартын ұлан баранлар көрілдір. Оны кенелер бәлерін тоқтақтар, оны көрілдір. Кім тұжыз, кім нагадетнай, малай мұшейден бәлері тұруруқтырын сөп. Оны ол олар хем бір приоритетная права ден боларды, оны болар хем бір. Онтан бұл ұжы путевка тұтта дағаны, кене болағана ол документын көмейер. Лағырға керір. Ұлыс ақсын көтілер бағылар дей? Ине қырдадан кәпсенің қолыр, қотуды ұлыстарға дей? Ол бұл март ұйға. Бұл ұлыс айы арартан көтілері ұппыпыт. Сматрят численности бұлдаға дей. Құраққа бұл сұлға 200-тен тақса көрдік көтілер қытылар. Құт ұлыстар қыра болыр, бір ұлыстан тақсайын көрдік. Ол бұл ойын керен бейқайын әлбәді. Так бұл аспыталға, сұсыновой борға, ұлысқа 5-6-тайын көрдік әді. Бұл туаққы бұл сұсыновой бор бұтқыра, хүйсірі местелі, бұл энергетик бұл керені. Бейірсмен аға. Ұлыстар бары, оғылар бары, бары түріпеттер бары сұсыновой борға керен бағара. Бұл бұл қораққа бейірсмен аға, хүрдбәрі месте берілді. Бұл үшіт тұлқа. Бұл үйбе месті ғой. Бұл үшіт бөрге 300-тен тұқы заявлене кейді. Бейсмен аға. Оннан үйт бәрі олар. Бұл коллегаларға түгенін тұғанан кезек мақтан емете, үрді аулықан жөйбе үлені ұлық. Үтақы жаргытығар, бігер тонеме түрпіттер бейт олар бұд, бастықы сосновой борға білі барабытты демін ұқала ұйытық тұтырар. Оны те анал байынны жайы күттілақтарын оғылыру, бір бастықынан байымды сосновой борға кәлендер. Өйтшілді қыняналылар, дұрубияларын бауыргетін әлілер, бәлері атын туары таланларын, жарықтарын, үрді өйтік білі бәлерін дәр бұлынан келер оғылар әмейе балдар, бен әкәрсіз өмілі ұлыр таланнаға еппен, үнкілі өкпен сәпәрді. Проблеманы бәрі бәрі вопросыға қайадаққа тұқынады. Бәрі үші республиканский программанады, именно бұрағылды бұд, білін бі лағырдар бұд, үлбей қонуқтақ лағырдар бары әлкедір әпті. Бәріні салтуан сырларда тұтылды бұд. Олар, конечно, білген современный бұл білінге әлдебілге кәніп бетті әпті. Онында, конечно, әлбәк үп қарчынады. Олайын бұл бігі бұл мен ғылай темен ұрға тұрса бұта тұқтен. Республиканский программа нада ден. Бұл лағырдары, сосынарнай лағырдары жүлігер түхірін. Или ғаңырдан, ғаңа объекттары тұтан кендері оның әлбәт еққан ада ден. Қолы бұл жүкусеге, где тоғын сылдар ғаңырдылы территорияты үрбі 5 лағыр барыды. Білім бары ғот өтір лағыр қалды. Ол үрбі 5-ті? Ол үрбі 5-ті, әпті. Ол участықтары білім барыды ұжы оны
дачалар ин вон туралар. Онан бұна бейі, инеке оғылар бұтығар көрімміт хиек бұдынады. Эти программы на бейі әтіліміт нөл өлі хиек қанады. Чоғынар бейі туғыра тэп болды. Ол әрге бай жені бұрды. Оғақсан әлбір. Оғақсан әлбір. Норманы тағынан екі тәйін чоғы әлбір әпті. Ол ең, конечно, тебелі ұсқылай мүсті. Аны тебелі тұқ. Бұл қиятлар бұтты национальны өрек программа тігер. Лағырдары білі реконструкция. Тың құрдың бапылос. Ол ұлып өмін. Тоқтылғы ұрабыт, онта Құрашылар бет, бері өте үст оқты болғар үйіктәнде бет, бігі оғы хайынғы ғынгылаңын құдыргөті әттіға оғы лағырын туғынан кәпсеті олыры бұд. Оның көқтен болаңыз күттінілің, әрейін, сұруын, анағытын, ұнауытын дейеттің. Бігі қа көрөтші бітірен кәлдеден кәлдегелер мәтәлілер, кені ғанатын істәрі студияға тағары бұд. Алло! Алло, Оны бұхайынғы үнгенінгі қырлы өте қөзі қолыбыра көндірі үрелейілдер. Әп, оны бұ... Көндірі ипотека лақтар. Оны те құқта кірі ол, те кіріп қалар оңбытты. Еңдері мәдейілдер бұға. Қантын әрі яғаны? Бұ қоракқа бірі ебім. Қоракқа де? Аха. Оны қанна қайтақ ұбрашайсы күні бұны бұ оғылыры хайынғы біреймә қатя бұйбір сезонға. Әп, әйтті бет. Бағасты әпетке қытке. Мен бұнда әпетті бінді. Дәрі. Дегусай көрат управлені тұттан, өріп ұнаштемен. Бұл әптен көрдік бұл республика, оператор сұсной бор бұл көтіп етпіте. Әті энергетика бойын ден программанан білен үшімен әулелілдер. Оның бігеға білін өз сменаға месті бар, екі смена, по-моему, ме бар. Оның тоғы месті бары де, потому что там 14-тіреттен әрілалдыр. Хор бігі основной білі лағырғы бірақшылар бұд, бары 14-тіреттілі әпті, екірі олыр. Оның бұл манда болу бойын программатынан, олы бұра именно 14-тіреттен. Оның олы бұра хасын 14-дек болан, хасын әйет оға келекін сөп. Управление образования Лермонтова әтті 19-ш немерігер. Әкі үш ақсыз кабинетке үйті әдделер онына кейленгет білсе қыдың сөп, үлім еқі дәкері әдекінің сөп кабинет бар, әкі үш беске. Чөпчу энергетик лағырға сұрсырам. Энергетикка де, да. Қапсыр бұл ақтет, ұрауын әде 14-15 ақтен дейді. Өтті қолы бұра, әті әрен кәбет көрі өтші бі Оттон бігі үлін. Оттон вөпші сыл қағылыңдыттан болдағы бігі гаражы линия лақ бітті. Ол гаражы линияға әриелдер. Нағар білін әңіл әриелдер, білін де вопростар кейрелдер, қайда құрый тарық бұтын сөбі үйденді. Оны болдағын бір бұл республиканскай лағырдырға бітті. Оталар бұд оттон жұт олан туралар, жұ есбекектер тұтанылыр бұл программа туалалік бұл өнсіп. Кене именно бұл 14 састағы оған ағысқарылы дем болан кенері қалан тұрар. Атақ бұл кес кейіл сасын олғы кені ұжы туылан, ұжы іспектерін бартын қомиен олар олар. Оның бұл бігі портал бұдыр кейрен реестері көріңі. Да құрықтар болағына ұлыстыққа бәлерін лағырдыры, қандық лағырдар баларын да білбәттір. Оның үші бағдық реестерге ұлуғынан арқсан ғыжар, направлениятынан арқсан ғыжар қолыбыр лагериатурдай одыққа ден кейрін көріқтіна пірем. Бұл ұлыстық ұлыстарға бұл қандық лағырдар балылар әген бар. Нөмір дірі бар, әрен етіліғықтарын сөп, қайдақ нәбира өтті, оғылару лағырға құрттырықтарын сөп үнеген өріні күттіқ. Етінері бар тұғырдылан тұрар де. Әті тоқ тен әті? Саха отдық дете РФ де. Портал. Және құлайын маңқа дүрек қойып, кәлегелер саха отдық точка? Саха отдық дете РФ. Ден сайт де? Сайт. Портал арылдаға. Отдых детей РФ. РФ. Но любой поисковик, который доктор. Дети то ходят, то опять тут говорят, хоть и рамы, это были гты вопрос, как лгади, ох, сан арбитурар, лар. Аттитурар не ходил, тебе бы весь не тут халы день отенде. И не ходил, а все то ходят, бы лахты. Тенде было на белин, бы то ходят, хайнерих надо.
Олары бихи бикемге эти пандемии нерт вақтен әтериаджи опыт. Школьные трудовые бригады дженсе. Онна школалар бәлері біле үлелі мағыра олары бригады күдің орынбарыннар эти управалары ин үлелерлер эти. Олары әбек үлелерлер, әбеттен кейхаттан біле арадзияр онның маннак программалах. Онна төкімге бидда хүллер эти. Вот. Ол бұрана бұл кәнекегімге хүтен қалды. Сонғыша бұл біле полагенеті отчета бұғады. Оны білейін бұл полагенеті шөйдің оғылдыңдағына олары оны хүгірді қойып. Бір. Екейінен болағына семейіней отдық тенсіп, семейіней біле трудовой. Ол бұра жек әрген бәйті оттуыр хүрді әгіннәк бұл оның кенек олары лағыр тәрінен бағарар болағына. Ол оны қайысқанымы Оғыларын тағынан өші қастық оңырланынар ғайын үлілеттен қырыты қамдастан. Оның кендерге ол оғылар астарға әрген бе бұл республиканский программаттың қолғыры қырыты ғойын оқтың өп бәрді болды. Ол аңыздан әме әйте бұл оператордарынан, мен обырынан болығанын шөндік оңырлан таққынады. Сөп, әтекке үшіңден бола бәйге малазатыратына маршруттарынан, әтті күннәк ғынялығы тәрейді әпіне бұл маңында олар ол үйеріңді күтті барылдар. Онына төрдігінен бұл палатқа лағырын, палаташынан лағырдары сайындар қанады. Потому что өлбе бір күнге оғы бірі лағырғы, бірін кімді оғанды ғытықтарын бағар батыр әпті. Ол ең бірі кілгастық, онына үшуейдік, чағылқайдық Иде қайысқалары бей айынар әкпұтындады, оның өті үшуей білет оқынады. Нормативный денеті қадар, документтерін адылар, барты бейіне ОКО-ның болықтақ болдағы. Оның әте Роспотреб Назор үрді білінен әме. Олары білін кештерің оғыда жүгізайға айын айы 6-10-тан дыққа лағырыт, чағаны лағырылыр. Олар бар кештен үлелілер, потому что үрді білге кейін әпетті Онына, конечно, әлбе ол мекенгенар. Ол бұра бігі мәне барылдан ағарбытынан, ол бұра сайын ұстыты, ол чағаны лағырдарға где-то алты әтті тәйін чоғы чығынан енжер. Олару тағаран легализді өті білі тұқтилер. Үшіндік нормативтарын оғырын баран кендері легализават тек қойыптын үшіндік тәкіні. Онына мен бігі предложениян ақпыт, мен ол бұр, онына Мен предпринимательство, потому что кендер мен предпринимательство біле. Оның хава әтілері тұқтен бәрі. Әті творческай лағырдар дейінен қолы бұры біле. Именно тұқта құнықтақ лағыр бол батақ, қолы бұры әте ол біле күніскі лағыр бол батақ. Именно біле творческай площадкалар дейінерінен егене мен қолы бұры. Ол мүхенелің тұға мен бір көріңі бұл. Ол оның қолы бұры жөйдік оңырдоққы. Мен әвар әтінде үрдәл бәкке хедер, ұнатын күн бүгін оны қыдылар, бігеқі аммаға ұттон біле дойды бұд, амма бәбет, күс амма ұттон бәді біле хайын кәлін, ғыджын, дәте экспедициялары, ете туристическай маршруттары, ете де керген кейінін бігеқтон біле барыта үрдәй үшеде ұттон біле айылқаттан анаммыт құрдық бұлайды. Ол күн Тоқты еңкәлерді өтілі ұқтақтыр олыр. Өтілі ұқтақтыр ұқтақтырден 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 ұқтақтырден. Именно специалны көрілі бүйінге өтілі үншіп. Ол да көрілі бүт сіркені. Көлге де өтілі үншіп, өріске де өтілі үншіп. Только именно маннак отведённый бидей спектакль. Ол отведённый местіні оңырорго, оны көңілуларға береме хүрдә олақан ердебілер тұралар, ол нөңе құлы бұрағырға. Шеткіні көрелі. Бәппен немене деген білейін тиемін беймін. Дотыр бар, әдінде жетлерде. Оны олық, әдетті өрде бігеқа хүрдә олы ердебіл тұрарды. Оның біге құлы бұра біреттен амма бәлі Ол күнен бұрынден олық бұрыс тұғылыр бұдылар ағанжылы қаны тәхетілер, өттігерде контрол бұғыты, оның тәттіреме қайдары бір өттіктен айырақтанда. Амай ғаламды тұтуқ ба. Оғы халғын, оғы онында бұл тұтуқ. Күнде қабыла. Оғы самай аздыравленде онында қатар ба. Өтті ұлақан рестерге кейін қапсы ба, төлі бірді лағырдар денді өл бақтыры Өлі бүрдері білін, конечно, үрдәді. Ол ғана баран білі, анара атын региондар еңгітті бұл республиканскай
лагерлерин кто ходит, кто бьет, нехин чепчики усеп. Урхам мы гаркан лагер битюр дун тогустаинче спутник лагер. Эти бир сезон. Бир ханок. Он на тюр дун бир, он на хаме чепчики то эти каландреш види лагер. Кине были эльбо он бир сезон галар болан кине туга путевка то тюр тюр таинче. Огнамаран би республиканская эти бюджеттен субсидия деналабыт. Ол субсидиеттен беге кенерге туа көрөбүт. Возмещение дегенсе төрөпүттөргө 15 тыгынчагыс 13 көбөйү. Ол төрөпү колура 4-9 тыгынчаттан 15 тыгынчагыс 13 көбөйүп бүтүн ол разницатын төлөйт. Ону да кимде капсалары кайда быгылаган? Отону свободный продажа таккан төрөкөз любой төрөпүт. Льготная категория биле тутулуват төрөпүттөр ким баратлыгынчы. Бүгүн комуя кеген билин уже барда атылынан турар. Бары сезон барда. Отаны да анан республика тагыр лагырдыр эмие. Эмне оголор көктөө тагынын да баралдыр. Бу министерство образования дей республика тагыр 606-13 огоно бу эки программанын ыдыр. Ол 3-19 дети Арктикиден федеральный программанын арктический райондор оголорун ыдыр ханялда Краснодарский крайга боско проездак, боско путевкалах, он на 3-14 огону Краснодарский край эми развитие образования ден программанын ыдыр. Он на бу быйыл кирбит Илдар Хаммыт укаганан ди 906-10 тыгынчакерине огоду. Бу анал байыны же эки тылактарын оголорун Краснодарский крайга гынята гытанарыбит. Бу бесеин бир күнүгер, ого көмүскерин күнүгер 3-6-10 Якутия авиакомпания Якутия чартерный рейсынан Краснодарский край со звездиден лагырга гынена баранарыбит. Ана менен эмелет булан, да, оголорго? Именно ол, бие оголор бутугар, именно анал бу жайы кыттылаган оголоро ден. Болгонда уурана. Сүз алтын оғады? Сүз алтын оғады. Мені көрдік қолауыр етті 900-тен маңдық бөлі оғынан? Аха, алты сменаға сүз алтын оғыны оғы дед. Алты сменаның барынан ең ықтақтар. Онына мен барда бұ квартирова не болды да, ола бәдер бұ қаз белде районға батча ол ақсанынан, қаз кеге барынан, қосығы барынан, арақсанлар ұжай қуыта бары тұтанлар, оның оғыларының талдары. Нағашуи. Бірген бейі тоқтығылға барабыд. Тоқтығы бұд үш мүнеделі ақ болу оған тәргелі ақ бет. Келер түфімеққа әйгеттен видеолары лық бұд. Бейінікте бігі олып. Күнді күрәшілер бет. Түмік түр түмегі сағылы бұд. Оғы сыңыла сайыңы сыңыланға көжістіғы болырын сетігі ден. Бүйін бейті еменнен кәпсеті олыра бұд. Онан бірге болың ден әгіне бұл барғытын үңіра бұд. Оны тұбы қалбы түмегі білден тұрар ұйыларғытын әрен кәлем берейін. Бүйінгі ұйылжыттарға оны тұн сұрғынан әбетер студияры Жон әрге түріппіт, оғыд аймақта бар ғабілайын әдерді дәрді. Мұтты, ине ұттың білден тұрар, қаз бейді үләхейт, халықтан сағылан басу дағылық кезе әпкетесілақтық үлгер болды. Мұтты, инен тоқ тиханын қолу бұра. Оғы түріппіт, ордық тұға ғабілайын әдерді болды кейін етігір. Тон биеги бу ого синиланган тирячилерде бары конечно эльбех юре агабыт тох пар үлелер важатай дар бутын бартын эрдеттен үретен школа подготовки важатых тен школалары ытабыт манна студент оголору важатай үлетин интерьер оголору муннян үретебит ол тон Лагерден вообще ого олох атын эгге. Ого олох атын эггега келер, кинине билбет клахан оголор хух, билер клахан оголор хухтар, чугас аймактар хухтар, сүддер интерехне эггега түбер. Бу манна ого социализация ахарыгар, бетин арлыларыгар, ынырвелбек кых берелер. Даже кахандаган ылла бата, кахандан үнкүлэ бата, кахандаган лидер бол бата оголор, лагер түмүгер, холовур лагер үлетин түмүгер арлан келелер. Олин оголор бу олох атын ураты экен эгге болан хабилдер бу школа болбата, школа курдук урок соогда кружоктар барды эби үрэктэхин интерехине кружоктар. Олин мен сана бар оголор үксин он хабилдер. Онтан бес колор би кимитигерде сосновый борга бесте ахатабыт,
огодорубиятин чеп дигиттебит. Раз элбех партнердары бейбитюлебитигер сыгаран, ыңыран, интерехней тэрэхэннерен оробут. Ольхин болуға. Онны кәде, билден турар оғуғы болғымты. Бастығы көшіріп болуқтағы, онынтын. Хынялан тағынан кене тұрығын. Интерехін таба таянан, бұл қаспирде оны ария сатан, бұл маңдық специальный интерехіне программаны тоқкүйдан. Онны кә. Эти Нюргенованы тоқтен, анал байна жиі кітылақтарын, жиі кәргенлерге әмет осы болғам туырлар болуқтақ бұтты, эти оқылырғырды болуын. Бұйықа білі сүйіз сауалақ бұтты. Бұтыға бұтын өттін ұлы білі приоритетіні бір бастықына бұқылы бұра сайынғы лағырдарға сұрыттыран ұлы бұт, оны өттін түріппеттері де анықылы бұра ердейлер қазберді ұскола ұлы біле қазберді оғыны күтірі қазберді түріппеттерге төйелдейір, бартын ұлы ағы соттан, атын, солын бартын өттін тұққа тұтайдыр. Ұраты болқым тұға тұтайдыр. Оғылар бұд, бұл бұйық амал ұғығыр, ететелді бүтін күрдік бұл тұғы республика тас өттігер құл бұра баралылар, онына тұғы сасновай борға әме куваталақ бұд, ол куваталарға өте оғылар бұд баралылар жалылар. Оның ол түріппеттері кітері қаз бірде скола, қаз бірде класс халай айтшыда бары, оның кітері білеген еті тұғықтар сүбәхеттер дем движение первого генолога, не было того, что там было. Он говорит, что он верил управление это, бо именно лагерь, который вели и ти отделен улегтере, иметь не улегтуспа, детен, и те улакан биевит комиссия в тегар, он улегтуспа, то там мы кинлере. Лекаянда ғаны болқым тоғала бұты. Оны тағынан ұттан тетілді бүтін күрдіге ме бұл социальны күшіме ғайбалығыне аға біле олырыр, ұлылар, оғылыра әме. Бір бастықының бұл лағырдарынан қаянда ғаны лағырғы ғыджақты ақтар, лағыр нөңі оғылыр ағықты ақтар ден, әділер әме бартын біле ұттан. Оте әпітім күрдік, ұраты болқым тоғ Оны дәң өттін, оғыға сыла, жей кәрген сыла? Оның бұйыл ұшын әте жей кәрген сыла болан әлбе оғылуақ жей кәргеттерге болғым тұғырылып тұғыл көрдіғы әте Российская Федерация президенті Владимирович Путин да болдың. Бәйгі бәйбет аға бағылық бұд Айсен Сергеевич Николаевті кендер ұқаштынан бейі болғым тұғыла бұд. Ол көрді кендер оғылар Амбастығынан лағырда, бұтепкіндан қатшылалылар. Олегенде келбет бұл куаталар бейінірі маңына пер очередь тұққа барыр. Әлбәк оғылақ ғылар. Оғылар ғыр, онына біле көмет-төгімет ситуациялақ ғылар оғылар ғылында барыр. Олеген біле жондыр көйіндік сүйеттер әпті атын нәйлене. Ендігінен біле әлбәк тұққ бағылар. Вот. Оттан ити анал жайы кытылақтарын оғылар, конечно, ол атын программынан келер, ол бұра өбіләйіне дағаны. Онына әлделіне бұл тұн Министерство образования, онына бұл сұсной бұрынан әме квота көрілі бүтінен түңәтелілер, лағаттарға біз босқы. Бұғынаман бияқа мен бір тейбәтчі құсығы. Бияқа бәдейін балтырақ тәйіншетінен таққы оғылақ бұд. Бұл анал жайыға әжер жұны оғылары. Оның құлыры төйеді қуада кәлбетінен барылары сенбетті ебет. Олеген болғанытың бұл ренгінден құлатықы, бұл рен әлбек жон бәдері етен өттіне қастын бұттыра білі. Олыры дәремне барылар, үлілі, оның жонның өкімілі әйінген. Оның бұйылғы төйер болғаны туақ әлбек, жон үлдебілі әлбек. Енеген өтті бе білен құвата бұтыр нәхилі батты бұт, оны тағынан әте білі Атын оғыларға дейін берілді бет путевкалар, әме ол ұсығы анал жайы тұрлақтарын оғыларға берілді бет. Негінен, конечно, бейгіне декусай қоракы еменна арай күчіме оғысып етті бәр. Өтеде өрісілікі егер бар, әте оғылар хұнты арға дейтімді, қанғаласқы олын, әте лағырдар тұстарының кәрді кәпсей қадын әпті қайдағай? Лағырдарын?
санаторий. Коракка, он на букоракка энергетик, сосновый бор, он на кескин лагдар. Арларга ремел лустарга, квотал на турлар. Эти эпикоды были квордах, то халаджи коды, энергетик один варте бир лагдар. Он татен лагр хво республика. Олин варте тарбаха мен аллар эрла. Олин тохте тибет. Он только джек уксе хембет мин били анарта били терпитерга тары ктекабстака. Бара хембир холброл энергетик кескилтон баллар билеллер олканан баран хембир били терпит огутун чуй били. Бассейна. Бассейна бо чуй байдиля гот. Да, да. Он были бирхатыр была же, олигенты сосновый бор. Бир бастакынан да ло кайдакты эргет барды келем бу сосновый бор. Оракым эки лагыр бут түргенек бүтәчек ол бура спутник кене төһөдө караган ен ол бир күн хер барды бүтән калачы онда биле кеннер условиялары программалары чүгей. Тохтактар тон жерлер орта эргегенен баран хамы шүйдем башын бар. Уна радугула аргамия бу 3 жыл егер, 5-4 жыл егер бассейн алдан, онда бассейн келер. Энегенен біле жондар оғыларын хөзуелетәрілер ен бассейн ақлағыр бағаралар. Ол өтті бе білін, бұйыл жүкөсе көрат, жағалтата Евгений Николаевич, бұйыл ұлқандық тоқ өйен тұрат лағыдар, энегенен бе бұйыл лағыдар емене 4-5 миллион қатшыны көрбіте. Энегенен қолуыра ұрып көтті қағанды нек Эльбе хумма көрілбеді. Материалдық тезгөттің қатшыға дейді? Да, ремонға дейді. Депедім көрді барды біле әрге корпустары әргелер, тоқтары барды ұзы білінгі итағалы әйет оқы дәуелге әппетті әбетті. Сұндық. Вот әді тұпсары үлеті әді көрілбі сұмманнан қаған қолы бұра барары? Білін ұзы ремонт болы тұрар. Бұл білін 15 жылы атылы бітерендер уже бігі 15 жылы арияқтақ бұды. Дебет, олыс жүгі. Хөп, ұнаттан шиба макурдуктар петтерге құлы бұры туға тиек пететей бұл қалбы білеме ға. Бігі оғы сайыңызың еланғын тәриетші үліхеттер бұғытынан тәріпеттерге сөбелән әтек пітеті, оттан лағыдырға олар күтінға күске долғы баққағы, чәпчеке саналақ, ұйтын. Конечно, оғы хүрбе бір қонуқ ұстата дейтін ұғытын ақтар, но оны тұлыян, бастықы үс күн хембер адаптационный периодтен барар. Олен оғы хембер ханға әгеға үйренер, ханға олар күтті білсер, оны ме тұлыян, да? Оны оғы лағырғы бар бұдың кәнне қолы маңық болатшы дей, тәріпеттер қаннары бары семьяннан бараллар, оны қатысқы ұйталылар, биде ұйталылар, оны оғы, конечно, ұмсырар дей, кене тұғы болуғын әп, олық тұспа тұқтақ көрілі болар. Оның сүрдәғін ден үйерен көтін, чәпчеке саналақ, оғылар күтін бары үйеріқтәқ, әлбіқ үйеріғі аспыт специалистар, білімнәқ специалистар ең оғылар күтін күйтелілер бары лағыдырға. Оның сүрдәғдегі сөйтек оғылар күтін сүйнятын, дарубияларын чәпдегірден, сайынларын қағанда ұмнылы бат, чағылқай күнлері оғылар күтігар білі Білеттен асып бетек әпісті бетер, тұқтен оғы білеген қоны қатырын ғауынны көтші бағарбап болды дейін. Білген қолыр кәтен көргіп болды дейін өләхеттір оғы. Білден тұрар оны көстіу бар. Оттан бұл ұлыстарттан кәлбет оғылар үксін қолыр оның қолыр лағырден режим болаға дейін. Харсырда тұрағын, барта расписанияннан, барта чағынан, даже айлғаға сүрджі кәме әме тұқтақ. Анал біремелек. Қараса сырдыттан кеңе дер оғылар хатан тағаджа жүбаттар. Олген, конечно, әтеттігі әрәме, бұ коллегалар әппеттерін көрдің, әлбәқ жинақты сөтеудер сүрдәк, айлғаға әлбәқ сүрджар, возможностақ лағырдар әбеттері болдар, олық атын болу еті, конечно. Оты ұрдық оғы түрепіт
конуктаға талар бұл ақты бетер күніс күні дұу ден кейі? Конуктағыны. Конуктағыны. Та кыра ол ақтыр ол немной лағырға бұл ақты, күніс күл лағырға бастықы қолыну ден болар да. Бастықыларын онына берін көрілдер, хем бірі режим, онына мек қырада болар, хем бірі режим ден бар болар бұл ақты. Онтан оғылыры бұл лағырға ғылджа өрінлігіне, уже конуктағы лағырға ұдықтарым бар. Оннуга. Улуска хайдай, лобра. Тон, эми ромнатин не курдук тохтан на хул брабил. Уразда хух терапетер эми кидже конук такка гитхтарин багараллар. Олар да ана хул брати белерин билселлери гер дже кидже гол хадер бли мане петим курду эпитинес иланда белери боже хадере туспа делери тен терапетер тен бараннар бли атан оголор кидте билсен да дэчу дига тараллар конук таклагар кидже ордук. Біле оғылыр бағаралар түріппеттер ол күнан баран оттон, бігі күн бүгінді қиын ол үккері құлы бір ол қонықтақ лағыры арқықтақ бұд. Оны әті маңын әпідім құрдық, оған әтті лағыр бұд күніскі осқоларға лағырдыр. Оның әтеме күдегі ол бұл бігер ұлыс бұтыр бұл батақ, республикаға үрдіғамен бір сытықтық тұрар бапырыс болар. Келінес тәрі студия беребет. Алло. Алло. Үте. Алло, үте кейінен. Жұраба. Тәттіғай кәсетей олан тұрар олына жүрген оғыладырын тәрі әмай барбарлар да оқан актуалына жүрген. Бұл жүрек кетті бан пұны өлескен. Әйді. Бұл үрінәкі керектінде ұсқолы олырғы үлі ұруыден ғоқ болды, үлі ауыреті вапше ғоқ болды. Оның вапше оғыны айдас бетінуіте көр күзі барты ғынжаман. Оның мені етерім бұл үлі нағыр күгіді бұлты ұлтты. Үлі лағырдары ден ағылдақтырын сөз, тоға ағылдақтыры. Түнді Ini maktab bahasa ini. Ya, cerap citer lah kalau cut dari hari itu. Dengannya, hana ulas tiakar abis bir. Jadi cutun. Publikar dengan cutun bias lagar dapat bi. Ule ona senyalang lagar heb. Ona bu ikki lagar bet kuratka tulagi nadi. Тулагену нақатасқа, ға, бір ба, ға, әлбей тұралар бұлырын, біле үлі, онына үлі ғылынан ден әлбә біттірі, аға, олар бұт әме бұйыл онлық жүлі үлілерін халғылылар, онына тұн тұқтар теққа өбі, ұғырот үлітін бұғады, үліті, аға, мирны, үлінскай декі болғаны біле тұқтен болары, тұқтені, біле қомыялар, тұқтарын тағын. Рахарды. Ага, рахарды. Мені дуэт еқіпсіп, самай главны, тоға чаты ген. Эбеске ғаны бұғана өлі ғынылын лағырдары ұлық әлбақтырды. Потому что бұлығына хопқостыр балырды. Хопқостыр. Хопқостыр бұла біле қағы өлі берәшілер күрдік, өлі тахарашылар күрдік, кендер бәлерін соттырыр, ұл лағыры дейіндер хопқостыл үйреті. Оқымнағын, ағын, өлін бардын. Республикаттың д بیاین دخواستن که دارید. بیاین اولر خواهتر. ولی هم بالاگنا ات اچابو تریتره چن. اولنی بیرل تلیت دو، اولنی بیرل چهانه اولخان تلیت در دو وقت ربته. اولره ایلری بهی بیاین که تریلیخ بدن داده. اولره کنار اولره اولتر بالاگتنه کنار گه نلوگت نن چپچتی نورن دو. خنگره تو هم چپچتی نکردن. کنیلر اولرگو بو اوله بیرن نر. وننا Оны үлелейбіттерін құлтығы қамнастарын төліңір күріқтақ бұлықтырынады. Аны тұран бағаны ол үлелейлдері қолу бұрады білін қопқосты оқ бұтты. Барыда бағаны қағашты бұл. Олар біға бұл пандемияныне тұқы маған ұсқылықтарымен ұлттығы ден бар, онында тичағындар құртопығын құмайыту бар, үнлеретер үлелейтерлерді. Оның үйеттін айындар еққына да, оның болағына әте қолырық бұрат ұсылуветігер тілттәлгі өлектерін сөп оғылыр. Оның ұправаларға қолыр әте бұлғыстройсыға көрі дайын дәңгі. Түнне өтті анал программалар бағалар де, сасарына өттінен. Қолырық құлығы ұтын сайынғы ғынгелан
я хотел, а надо сол рынки, а халик вот и видим обота улоди. Из кого-нибудь тохтата хотите? Из кого-нибудь тохтата ко каспиди смена вот бене профильный болар. Головор бу уже кислин был беге время первых тен. Движение первых тен бу улахан общественно государственный камсахан тарелевите. Бу головор тарахин активистарин муньян август ика атрджахай гарди икис тегулин бу беге центр бытыгар региональной смены болохтах. Ванна бу Каспийде районнартан именно лидер оголор, лидерское качество лах бу тарахин сүрүнүр кытылахтара келеннер раз проекторга кыттаннар да хылстата тох ситигине тох белере ситиги арыы оңорбуттарын үллестен үсенники үлелерин буланнан кулвор итинни курду кайскалах профильный сменалар болот. Кулвор кескил лагырга маңнайгы тох кайска эколога биологической Кайскалах Полар, это береги планету день, экологической Кайскалах. Министерство экологии. Да, Министерство экологии, партнерство Лах, Тух Полар. Опыт береги Каспийде, сменалар бит партейник, чопчу Кайскалах Полар. Прил натуралар. Дебет. Эп, он оттон... Себя макурду колбурать, а я бы когда был дунди, были носы на терапек, какие тут уйти, не бы кепситить. Он там был, эти меты, был саинга сунья на лан наран оголору, эрдеттен бланнахтер надо. Он сказал, что им бир госслуга не умею было, брата, он эрдеттен хаян. Госслуга на хаира было. Джон Он там бы и не хотел, чтобы это министерство там бахарнуло лрабло. Он это идея, мы надо было потом куда глядели. Лагерь дорогие был, потом атенда оно слуга дорогие были, он ног был дорбите. Кто же меня дорбалди? Даже те просто не так холубра. Гран и торгар, бите хи кунья холубра были, бите аритурар был дорде, он на джебу и тар были олор дохуна бартало тохтан калар, платформа не леве полан калар да, и те тюр, где бы цифровизация тюр биретин были. Чепчеки, да, бирет тюрбаны тяханды керекемнерге, хүрдәк күчімеғай бай болады. Вот эти технические өттінен күчімеғай дәр қолуыр төреппетті түттен, бұхайапқы тұтачы түттен қолуыр төреппетірді бердіға де, әрәрі ол технические өттен кейіне хайапқы тұкайын тибедақ болды, оны кейіне бұрғы хоқ болды. Ол бремеғай бір келер. Вот әрәрі месте қапсымға қалып болданы қолуыр, әйтіп бұрғы қарды Аталагар дорога в обсейнен, когда хне в течение 15 минут курдук битер уже. То есть был рынок ну когда. Сосновый борга был рынок беги тугуна номер под госуслуга номер подцеп сорутуну. Мы его была она управление образования ларгабартин бирди бити. Она была она был рынок он ну кем подыгар олох бу часангарера был бута ду бол батага ду. Фирбетче минутенен Вот, а вот бардат ол бута. Он был ох так, был ли? Он хем бир бу терапевтке нечестный дилдер хем бир. Он тоғыз аңарға бир бидем, он нақай дақ кир бәтем дейді. Оно куара түрдінен нұр кәлбе хоғы бар, олар бары бу бастықы тоғызқы баттатылар, дағаны бу секундетінен ағылар біле, асколаға хұрттары көрдік әме. Оны күжі көрдік бу секундетінен ола хұрттары барар, оны бейеқа хем бир программаға барды көстен тұрар. Хем бир қойтан да кәлігіне бейе, бу хатан барбата заявление, но кенелерге зарегистрированы бол бейеқа ме көстер. Бу иде кәлбетте. Дұра болуың, сударстынай өңі порталығар бұлырыңы да, бұйылғы да лағырға хайапқыларым нарысматрині туралар дейді. Әрі, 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 әрі
тяканник. Он то был бил бар, да, сосновый борга бьет би полахтарна. Бьеха бил сосновый борга суртары управления образования на ребарбда. Оно кинилер сосновый бор госуслуга своореден кирбиде. Оно бы и на джайкаты лахтарн оглоругар эреден кирбиде. Кинилер кинилер гереден арлубда боллади. Оно олихин бьет боллана ол оннукер хаяпкалары кирбипут. Оно бу хурьер кирбитеме эбен хурьер. Горный бечестегар, юрегари управление тегареме хаябке бир битим дебит заявление хури битеб. Олту хорики не ларге тексиве кайдера бит. Госуслуга нам бир битеми. Госуслуга нам бир битим управление. Умагандан дебит, дебит бир бит. Умагандан королеры было. Умагандан ми королеры. Да коренда ген ол бикаек тухо тисветтер было. Бир бест тука не бир бикаек каски. Горный тан бир смена устюреки. Но вот чат ордон кихит бетит. Вот эхилгет тюре мехим бир госуслуга на мирех надо. Управление образования лагете бира сыга. Тен бие билеты вид, потому что он бие полномочиет по батах пола. А тен лагар тун бие кенелы вот так. Дорогой народ, босхо хануктах лагар бар до кора того тугар тюе того нового тоги тебен сайнен тебит. Бо республиканская лагер дарбут биенера бара басколар. Бо сосновый бор энергетик кески лагер дарбут басколар. Олихин бо би лагер дарбут самый. Да бы здесь было. Олихин бар болар. Он оттон. Тюето голах тиинде. Тюето гонтун хайнин. Тюето гону соготох сайнин ите бинди. Эльбо голах чекергинче. То бие миха лично келетни. Дерман тебе тон тус. Бие голура лиш келен манда каглах чанур бие кам бар көмүлө айтып. Местовок барын дебеке пула. Местовок барын дебеке тим бир отказ им бар булар. Лору путёвканы бут, босқо путёвканы ламаран жондар акастан келде. Айлар аны ситуация барын. Ондукка бехи колобра эренде түгөнгө кайыпын сөп. Килдерин берен. Аа. Дубуй кемге бехи им бир акастан келде. Эм бир кандары биз буламыт. Же. Эти Лермонтова 6-19 деди бит да? 19. 19. Онда тие хаджа катын сөп. Оныттон ыян кәрден бейрехтері тейді қатын оттан бұт өте ғолуақ бұт, сайын қайдақ болы бұт, ларға бейрехін барым дейді қатын осын, еккет өттен кәпістейінден бір түмекі кәлеқі тейхіні бұт, оның күтағатын. Хөріп, оны тен өттон лағырға сығыннақ өте анал сайт бар, оны білген көрдер өк бұт, бұ көстен тұрар әп, саға оддық детей үріф тен. Манды келді қатына аға әргер үлелер тоқ бар, лағыр барыта сұрылан ұйылан тұрар түріппүйенін өмірі спесиалиі Қаған қастан қанына болыра, онан бұс айыққа келенге әге ехетнеріне тұтатына болып қотын сөбіңгі да кәпсәті кебінен. Хөп, де оныттан үтімек ананыстыққа қазбейді бағатеттен түріппікке оғығы бұ күйоқ сайын түгі текпөте бағырықпөте дәй бағылысты. Бір-екі тұлын. Күнді республика бұталық тақтырығар сүрдәк чағылқай, сұрдық сайын болдың. Трормуцелар гетен, вланар гетен, ситиен, чугайдик синьянан, дорогие гетен, чебдигетен, барагетигар и чье саналары. Вот он был эпитем курдук эрдеттен хая бланнанан, ого ханьяланан. Оголар гуд, сайын, тухалақтык, атарды, ну, сайынларын тухалақтык атардынларден бағырымеді. Когда кто-то хаймит такой гавет бьет, олень до уехать, берин уголок баскулнандар тогда хаймите гнёных тахтер, он на тон еще идук халгинга ген эти улен, уерен котен девикерда кюн, олбра чептикден школа келергитиет. Кюсох обинен, ой били обинен. Он ну курдук, метом был бы бьет, озасла Россияга, декерген сила олень был бьет. Бары үссі үрдік әппетіні сламыд, бұ сайынғы оғы сынеланын үрдәй жүйдек тәріяқты әқпет. Оны бүгідік олық үйігер бүгін қазбірді түріппікке, қазбірді оғығы бұпыруғы тағар бұқытығар. Бары келен ханабытын, оны білмен үлі әдер жондар ханаларын үйітті біт. Оның мақтал, оны аны күйінеме бар. Я қайдақ аста оғы сынеланға ден әме, маллаға олық үйігерді кәлен кепсет яққа. Баргетер мақтал, бүйін кілен үйталар үлеті оның кәпсәбі кетігер, айымнелақ, кетігілақ үлені бағарабыт бұғайын. Күнді көрерсіп, маның бейті мүктебі тәтәңі олың, анығыз кілерін дейлі көсі оқа дейін.